Voilà, musiɓɓe wonɓe siiwude Mariam Touré, nokku kala ka wonti ɗon, assalamu aleykum. Mi salmini on e hoore teddungal. Mi yetti on no julɗo yettirta musiɗɗo mum. Haray no anndirɗon non, miɗo weltanii julɓe Alla ɓen fuu. Kala ƴettoowo tammum, siiva Mariam Touré. Kala ƴettoowo tammum, ndaara golleeji Mariam Touré, équipe makko on. Miɗo weltanii on no julɗo weltanorta musiɗɗo mum. On accanay lan hakke. On tini woni ko niɓɓi an. Alla ko seede ari mi waalike. Parce que miɗo ronki activité ji ɗin, c'est pas facile. Surtout réseau ji ɗin kadi tabita. Ko waɗi si mi immi, ko partenaire jo an jooni jooni noddi lan extérieur. Woni lan mo faalaa tambitaade mojobere nden, mojobere nden immo tambitoo ɗoo, jiwo goo mo men wonnoo wallitaade. Min ni jiwo hombo? Min ni parce que mi annditaali on jiwo. Min ni c'est que mieux parce que waltiteeɓe ɓen no ɗuuɗi. Min ni addanee lan vidéo makko, ma wanno lan capture photo makko on, addon mi anndita e on tigi. Après ɓe wanni lan capture. Ɓe lan lien déjà vidéo on. À ma grande surprise, ɓay mi ndaari lien vidéo on, mi inni, je vais écouter la vidéo. Mi écouti vidéo on, ko mi nani kon ka nder vidéo, miɗo weltani Alla. Kono ko mi nani kon ka vidéo, tawi ko maa mi ara. Mi anima o émission ɗo. Mi anndintina yimɓe buy ko ɓe yeggiti. Parce que yimɓe buy no yeggiti piiji dan. Mi anndintina on taw min Mariam Touré. Go'o, mi waawataa wallugol julɓe ɓen fow. Mi waawataa. Min e ɗimmooɓe am ɓen, e partenaire ɓe amen ɓen, mi waawataa wallugol fow. Mi wallay non ɓe Alla muuyi ɓen yo min wallu. Mi wallay ɓen ɗon. Kono innugol mi wallay fow, mi waawataa. Ɗum ɗon ko goo. Ɗimmel ngel, à chaque fois, min Mariam, mi jotto, mi miijito, mi ndaara, mi tawa enen en yiɗindiranaa moƴƴere. Ko honɗun waawuɗen? Bonnugol, lanca, senndira. Ko ɗun ɗoo waawuɗen. Kono musiɓɓe, jentee de. Piiji ɗin ɗi welaa fii. Vidéo mo mi addanaa on, mi jentii vidéo on. Tawi ko oo jiwo ɗoo, oo jiwo, oo jiwo ɗoo. O yi'i, oo jiwo ɗoo, oo jiwo ɗoo. Oo jiwo Kindiya woni. Nane ko haali ko innde an nden. C'est que déjà, ko deux choses. Hay haalgol innde an nden tawi mo maƴƴiti quoi. Kono nane ko haali kon. Ma chérie, ta bonnu innde mo, ta bonnu innde mo waɗaama. E kala kadi waɗoowo vidéo, wota waɗir golle maa ɗen mone. Kala ko waɗiraa mone barkata. Kala ko waɗiraa mone barkata. Min Mariam ko mi jooɗii ɗoo, si mi gollirii mone, yaata e laawol. Ko billahi wallahi barkata. Si tawi woni Kala ko innde goɗɗo bonata, hiɗa jooɗii, hiɗa waɗi ni. Ko Allah liɓata fii ma, wonaa Allah ƴawnata. Ko Allah, ko Allah. Eh, merde. Allô? Na an min no yo ɓe noddu non ka? Non, mais fais ce que je t'ai demandé. Je suis déjà en émission. Femme ko min numa kon, s'il te plaît, alors. Femme ko min numa kon. Vous vous imaginez? C'est-à-dire, nanee ko haali lan kon. Ko immini lan ɗo yo mi wuuɓanaade, mi yehi woni to. Ko immini lan ɗo yo ɗo no men wallitaade. Ko immini lan ɗo yo mi wuuɓanaade, mi yehi no soñña ko mi wondi kon e mum. E mi yawno ka o ɗo yo men wallitaade yimɓe. Yo no waɗani lan tiyo publi. Ko immini lan ɗo yo mi yahu Conakry, mi yehi mi woni ton 3 mois. To ka leydi mi woni waalugol, mi soñji ton haa tawi hannde kadi o noddataa lan. Ko programme le makko naɓi lan ton. O noddataa lan. Hay fus, o cellulaire ɗum, si mi noddii mo, o décroche. Woni haray waddi lan yeeso ɗon ɗon. Haa hewti ko koto Tijjaan Puissance, e koto Billo Lasko, e koto Big Soul, e koto Amadou. Ma chérie, mi weltanike ma. Miɗo torii Allah. Yo Allah jonnite cellal ma ngal e jam moƴƴere. Kono ma chérie a bonni. Kono miɗo weltani ma. Mi weltanike ma. Ɓee ɓe ɓaaroɗaa kadi wadduɗaa vidéo on, mi weltanike ɓe. Mi weltanike ma moƴƴa. Albarka ma. Yo Allah yoɓe. Hettina ma cellal ma ngal. Yoɓan mi min ko mi waɗu ma ko. Kono ma chérie, aduna nani yarete. A immike ka mon, a ari ka amen Mamun. A tawa Allah. Tawi miɗo yaltidi e équipe on. Miɗen yehi golle. Ko mo tawɗaa kan? Ko esiraaɓe am, neene moodi am, e ɓeynguure moodi am nden. A tawaano Mariam Touré goy gaa? Kono ɓe tawɗaa ɓen, neene moodi am. Ɓe dankorino ma wa boobo maɓɓe. Neene moodi am. Yo Allah dandan hakke maɓɓe. Neene moodi am. Ɓe dankorino ma wa boobo maɓɓe. Min ni neene, on anndaa o, o anndaa on. O ari o tawaali lan, o lutti lan. Accee o hoota han mi ara, nden o aray men yiida. Neene wo o. Ɓay tun o tawi lan ɗo. Accoo wona ɗo mo sonji han ara. Min ni yalla ala. No tangi ni han takko pellet. Mi iwi voyage. Min e moodi am, min jipporaaki ka suudu amen. Min dirigi han ka esiraaɓe am. Min hiwma. Mi holli adina on fow wondema miɗo heɓi koɗo luttuɗo lan. Neene moodi am no werni mo balɗe tati ka amen. Ka suudu neene moodi am wonnoɗaa. Eh, ma chérie. Gasi. Yo Allah yoɓan. Ɓay a ari. Mi naɓuno ma ka laptan ka, mi naɓano ma ka laptan. Aduna on fow ɓe hiwno. Mi naɓuno ma ka laptan ka. Je t'avais envoyé à l'hôpital. Malgré que fus men mara. Malgré que men bonike e ma. Kono mi naɓuno ma ka laptan. Mi waɗi beru taaga amen o. Mi yoɓa ma transport. An e mo arduɗaa on. Min inni yehi. Si Allah muuyi. Si min heɓi partenaire ɓe wallay ɓe men. Min wallete. Hara nawnay men wona, men welto ko nawnuɗaa kon. Men sonja ma. Ko Ko Allah yoɓata men, na yoɓata men, ma chérie. Kono accano ɗum ɗon ɗon. Nani? Albarka ma. Albarka ma. Mi weltanike ma, ma chérie. En iwi Mamou a hewti ka mo. A noddi lan téléphone. A insisti fii nawnaare maa nden. Min ni ma chérie, si woniino partenaire jo wallii men fii yo men ɲawnde, men no naɓude yimɓe njelo ka laptan. Kontotaako. Haray no men naɓiino ma ka laptan. Si partenaire jo wallaali, mi waawataa wallugol ma. Thierno Omar, tu n'es pas obligé de me suivre, d'accord? S'il te plaît. A nani? Merci bien. Vous comprenez un peu ce que j'explique? Malgré que les partenaires ne nous ont pas assistés, min ni ma chérie, mi lanndi ma. Min ni donc, en ari Mamou, ɓe inni vraiment situation maɓɓe on, ɓe waawataa ɲawndugol ma Mamou. Malheureusement pour nous d'abord, nous membres de l'ONG, min waawataa naɓude goɗɗo extérieur men ɲawnda mo ton. Kono ɲande kadi feere mum heɓi wo, min waɗay aduna on fof piya. Si Allah muuyi. Vous vous imaginez? Nodduɗaa lan. Min ni jooni, a insisti Pandi. Min ni ma chérie, hiɗa mari ko wona Conakry? Inɗaa lan on ɗo. Inɗaa lan hiɗa mari. Ko koto ma ka ko jaaje ma no Conakry. Min ni problème alaa. Min ni jooni, hiɗa waawi yaade han Conakry. Sa yehi Conakry, a woni ko wonta ɗon, a nodday lan téléphone. Parce que mbeɗa anndi nawnaare ma nden, wonaa accident mo waɗɗaa hannde, wonaa accident mo waɗɗaa hanki. Si Mariam Touré no waawno ma ɲawndude, haray no mi ɲawndino ma. Mi noddi représentant amen on Conakry. Mi yehi jennduɗo on Conakry fof. Lekkele ko min mari kon. Min soodi beru taga ko min mari kon menen. Ko a won men innde meɗen walli ma e leydi 3 mois. Ko hombo walli ma e leydi? Hakkude ma e Allah. Ko an hombo wonduno ka suudu mon Conakry? Haka men wonuɗa, haka mo wonuɗa. Parce que menen wonaa ka amen wonnuɗaa Conakry. Haka mo wonnuɗaa, sa wari ka leydi, ko ɓe ka mo walli ma ka leydi, wonaa men. D'accord? Donc, si a waali lebbi tati ka leydi Conakry, wonaa Mariam Touré équipe ma walli ma ka leydi Conakry. Menen men jippanto yimɓe ɓen ka leydi. Men waalo, men waalo. Ɓe ƴaɓa ka danki ɓe waalo. Ko ɗum hattan men wallina ma e danki ka men wonɗa. Ko sabu ɗa faala walliteede. Yaha yewta ɓe inndeya. Ɓe walla ma moƴƴingol, yewta inna miɗo walli ma Conakry lebbi ko fiyo innde an nde waɗu honɗum. Ma chérie, si tu n'as pas togo connexion ji ma ɗin, je peux rajouter pour toi. Fii ya augmente. Kono nani ko nu waɗi? A miijotaako liɓugol fii goɗɗo, Allah ƴawna fii ma. Si woni an men wallaali ma, an jiwo wonɗo Kindiya on, hari men walli buy. Ko Allah woni muuyaali men walli awa. Si tawi woni mi Mariam, mi walliniima ka leydi, yo Allah yoɓa. Si tawi woni a tippi ka an min Conakry, déjà min ay mi hoɗa Conakry. Min obligé o représentant amen on yo walaade ka leydi. Min werna yimɓe ɓe. Ko a yaltata inna men, meɗen wernuma labbi tati Conakry ka leydi. Albarka ma. Yo Allah okkore lekki. Mi nani, mi jaɓi, mi wutoray. Kono fallait pas le faire. Déjà min mi anda ya feƴƴi émission ji. Si c'est pas nos partenaires jo an on addiri ni émission on, que l'ONG doit se présenter chez toi fii waltagol ma, mi andatano. Parce que c'est que Miɗo mari système gooto. Si tawi woni ko yewtata ko walantaako lan. Mi yennataama, mi piyataama, kono mi daarataama. Kono, vidéo maaɗa on ko hanko Alla muuyi yo mi hiw. Hanka WhatsApp an tawi lan. Partenaire jo an addani lan. O faalaa yo mojobere nden immoya wallito ma. Mi nani ko yewtuɗaa kon. A haalay no indi hannde, parce que fof no anndi ko ka min arɗaa ma mum. Wo ka musiɗɗo men waltotooɗo on. Mo naɓi lan Conakry, yaadu makko. Lebbi tati mo wallinde lan e leydi. E hakkunde ma e Alla. Tinndinɗo ma on jaaraama buy. Yo Alla yoɓe non. Yo Alla okkure lekki. Yo Alla okkure lekki. Min Mariyam, ngol konngol ngol haaluɗaa lan ɗoo. Mi walliniima ma lebbi tati Conakry ka leydi. Ko wonɗaa ɗon Conakry, min Mariyam mi anndaa. Wonaa ka représentant amen on Conakry wonɗaa, ka musiɓɓe maa ɓen an wonɗaa. Yaltaa haalaa innaa miɗen wallin ma lebbi tati ka leydi. So ɗa waali ka leydi, ko musiɓɓe maa ɓe wallin ma ka leydi. Wonaa min Mariyam Touré wallin ma ka leydi. Kono a yalti, a yehi, a inni meɗen wallin ma lebbi tati. C'est pourquoi on dit, feƴƴinoowo haala kay haala ka radio ma nokku goo, si a feƴƴinay, henndu information réel on si feƴƴina. On faalaa mi accitude e golle an de, kono wakkile moƴƴa. Wakkile moƴƴa. Ko Alla non moƴƴi. Na hay e gooto e meɗen. Awa ma chérie, si woni men wallaali ma, ko Alla woni muuyaali. E ka aduna ɗoo kadi, mo bee e arkise mum. Min Mariyam, mi waawanaama hay e huunde. Kono wota piw taa konngu walluɗo ma. C'est pas normal. Min Mariyam, si mi wallaali ma, neene moodi a wallii ma ɓaawo an. Maharam e wallii ma. Kono si a yehi Conakry, haka musiɓɓe ma ɓe yawɗa Conakry, na ka amen de. Menen ko taxi mo men déplacayno, men na'ama ka laptan ka pharmacie. Ko ɗum ɗo men anndi fii mum. Ko wawtanoɗaa ɗon men annda. Ka musiɓɓe ma ɓe inɗa lan hiɗa woni. Ko ɓe walli ma ka leydi. Inna miɗo na'u ma Conakry lebbi tati. Miɗo walli ma ka leydi, ma chérie. Ko mboynu ma ya waɗu ɗum ɗo. Ko fii yo honɗum waɗu. Awa an si mi wallinii ma ka leydi lebbi tati. E yo lebbi tati Conakry. Awa woɓɓe goo mi jipparike ɓe ka leydi ɓe waalike. Gasi yo Alla yoɓan. Yo Alla ittu ka bawgal makko yoɓan mi. Kuuɗe ko mi waɗu maa kon. Yo Alla yoɓa, yo Alla okkure lekki. Yo Alla ndikkine. Yo Alla jonte cellal nangal. Ñande goo ɗe a jotto inna e mi bonino e o jiwo. Kono na ella. Yo Alla yoɓan nan. Ko jooni mi yendi vidéo. Mi weltike buy. Ko nii tigi warrete. Yo Alla ndikkine. Yo Alla okkore ko ñawnde. Kono si min ñawndaali ma an, min ñawndi woɓɓe goo. Et puis mi fillitoo kadi. Onon ɓee noddayɓe lan téléphone insista. Sa wallaali ɓen, hiɗa wallude woɓɓe goo. Je vous dis carrément que mi waawataa wallugol fow. Min haalanay ɓe, min haalanay ɓe, min haalanay ɓe. Miɗen noddude ma, ko mbo won ɗon hulɓinde? Haala non homɓe? Ko Alla anndi kono ɓuri ko goɗɗo goo anndata. On faami? Min Mariyam mi waawataa wallugol fow. Woɓɓe iway ko iwi, ara ka suudu an. Taa mi waawataa ɓe wallugol. Woɓɓe goo kadi men fottira ni, taa meɗen waawi ɓe wallugol. Ko Alla moƴƴinaa menen Mariyam. Ko woni tun, wota bono e mo bonaaki e maa nan. D'accord? No o vidéo ɗo fale mi jaaboo mo. Ko mi jaabanto. Ko fii yo yimɓe ɓen anndu. O jiwo yehi Conakry. Kono wonaa ka amen o wonno Conakry. Haka musiɓɓe maɓɓe on wonno Conakry. Si mo wallina e leydi, ko kamɓe wallini mo. E mi inni on kadi, o wonaali ɓuri yontere Conakry. Wooyi mo woni lebbi 3 Conakry. Wo miɗo wallini mo e leydi. Donc c'est comme ça maintenant qu'il faut vivre, quoi. Vous inventez des histoires sur les gens. Attaque ji ɗin fof o waɗi. Mi weltike buy, chéri. Min Mariam, janngo janngo si mi fotti e ma, mi yahay haa mi tawa ma, mi yetta ma. Mi anndina ma na en gootu. Ko mi jooɗii ɗoo ni, si mi heɓii feere ñawndugol ma, mi ñawndete. Parce que ko Alla moƴƴi, wonaa goɗɗo goo moƴƴi. Mi accanii ma o vidéo ko narta. Anndaa mi hendike vidéo maaɗa. Miɗo weltani ma ko fota wonaa seeɗa. D'accord? Miɗo weltani ma ko fota wonaa seeɗa. E pale meɗen eti ne. E pale meɗen eti. Si mi inni on mi yaltu ka suudu an 7 heures du matin. Min e muuda mi dépose pepe ka l'école, mi nangi laawol Kindiya. Ko naane ni ko futuro patti mi juuli ka suudu an. Te mi yalti fii hoɓɓe ɓen kadi, iwɓe ɓen kadi, sigo. Mi inni mi ara mi liiƴa becce an ɗen, si mi hendi o vidéo. Ma chérie, mi wallaali ma, kono mi walli woɓɓe goo. Walla woni muuyaali, hay si a seetinaali. Albarka nani, mi weltike. Waaw. Très bien. A musiɓɓe, on vidéo mo hendi ɗon ɗon, maa mo hiw ɗon ɗon. Yo on anndi ɓen ne mo bonni innde ma, haray bonni jamaanu ma. C'est que o debbo, o iwi ka maɓɓe, o wari ka amen maamu, o lutti lan. Mi holliti on déjà. Neene moodi an jaɓɓori wo boobo makko pino. Wondi e makko. E pecciraawo an on. Pecciraawo an on yaataano golle. Dankoo mo ka suudu. Haa mi wi, Conakry mi arti. Sangaré, je pense. Vous vous imaginez? Je reviens. Maintenant, amo ka l'hôpital régional. Malheureusement, ils n'ont pas pu traiter sa maladie à Mamou. Et malheureusement, ONG amen on waawata naɓugol mo extérieur. Vous vous imaginez? Malgré tout ça, elle insiste. Je me lève avec l'équipe, mais je donne l'ordre. Yo Conakry réceptionne mo. Mi landi mo, min na waɗi ko wona, woni mo waɗi ko wona, mo jipporta koto makko. Elle vient à Conakry. Nous, on ne faisait que juste de la ramener. Etta mo naɓa mo ka laptaan. O daro wayna ka Facebook, wo men naɓi mo Conakry lebbi 3, men e wallini mo e leydi. Ma chérie, mi weltike. Qu'Allah te protège. Yo Allah ndikkine, jonta ma cellal ma ngal e jam moƴƴere. D'accord? Ça me fera plaisir, franchement. Albarka ma, mi weltike buy. Mi anndintini on tun ka vidéo ɗo. Équipe an o wata wallugol fow. Beru non ɓe Allah muuyi ɓe yo men wallu. Men wallay ɓe. Maintenant où je vous parle, o yii machine on no sonde ɗo ka. Machine on ko jooni yewti. Il est quelle heure? 23 heures 49 minutes. Mi ɓiɗɗo debbo. Miɗo nanngude kadi laawol 15 kilos de Mamou tolliri. Mi yaha réception nugol, mi naɓa forage on ton. Ma chérie, si Allah yoɓa lan kama, Allah yoɓay lan bureau ɓe, gasa ɓe tolliri ɓe. D'accord? D'accord? Désolée, hein. Réseau alaa on ko few. Amin, tantie. Vous allez bien? Mais j'appelle Salam, je sais pas. Waouh. Ah oui. Comment allez-vous, les âmes d'hôpital? Vous allez bien? Ah, d'accord. Moi aussi. Sista Kalimata, je t'aime beaucoup. Dakar. Yeah. Oui. Ɓe ari? Honto ɓe woni? Parce que mi ɓe sona ɗo, ɓe ala, ɓe ndaari si ɓe ala ka ley étage ɗo. Eh, Allah. Ɓe nodditii lan. Kupi ɗon. Allô? Oui, ko honto won ɗon? Ɓe ɗum ɗo moodi an ɗaanike, ko honno non jooni? En yahay jooni? Na? Awa, bela mi finina mo maintenant. Hein? Ah ben. Ka station Tambassa won ɗon? Ok. Excusez-moi. Taxi. Rango taxi. Jippore nga. Ko boni? Sala ko noy? A yiida janngo nani? Na? Tamba sa, Tamba sa. Sikki. Allez, mes amours, c'est juste une manière de vous dire que c'est pas une chose qui est facile, mais nous disons Alhamdulillah, hein. Vous imaginez, il est quelle heure ? De toute façon, quand même, nous sortons pour satisfaire la population. Vous vous imaginez ? Ah oui, c'est normal. Si mi yalta la perception déjà modi andani ke mi wata ɓe pindi ko parce que fait tali parce que erreur quand même. Salam, eh. Salam, prends la moto, tu me trouves à la station. Ils sont arrivés ici. Abo mi yo. Na? Mamadou, e quoi? E Allah, émission an kadi. E faamu piiji ɗin. Ɗum no moodi an ɗaanike ɗo de, ko non wonde waɗde. Ngaccay bimbi. Ha jooni may ka suudu waalen ton. Vous allez bien? Ah non, may ñaamo waal ɗon ton. Allons à la maison, on va dormir. Machine no going, quoi. Quoi? Maison machine no going. Non, on peut garer ici. En fait, je vais leur expliquer, on va garer ici. Non, ko mi gaari ɗo, ɗo mi gaari ɗo. Ɗo jooni ara. Non, c'est garanti ici, non? Ah, c'est garanti ɗo. Montez. Ah, ah. Dansez. Bon. Mamadou, ça va? Ça va, ça va. Ça va. Ko ɗo ñaamude? On heɓi ko ñaamo? Minen ko ɗen ɗon min yaɓa ɗum. Taxi da yawde yarda. Taxi e. Mamadou, ko non ɗon ñaamde? Ɓeɗo non deftani yon koye ñiiri. An ɓe no defani ñiiri. Ton, wallahi, mi nodduno ɓe mini ɓe defu ñiiri de. Village ko ii, wallahi. Ne to ngal man. Ah, kono. A doginay? Muude an arke, wallahi, an tigi gila bimbi. Kono ñini, kono ngallude. No, ko ɗum, kono faamu gila bimbi. Gila bimbi conduit. Yani o to ngal amay. Faamu jooni ɗo ko piiji ɗiɗi, mi nodda taxi o yana lan ñiiri ndi. Ma acce mi soda ɗo ko ñaamton, ko ñaamen ɗo waalde ɗo han bimbi dawe yaltude 5 heures fii Yalla. Jooni, aɗo jooni nodde goɗɗo yana ñiiri amen ndi ɓawanta min. Non, c'est pas la peine. Alors, on va manger ici. Ah, on va. Ko ñaama. Nan. Allez, on va. Taxi may. Min non lanka oto gaadi, min mi fokkitaano. Ah, ko ɓe soodu ɓe addora ga? Ah, min ko mi ñaamato ko to ɗo mi ñaama. Mi adda hen oto majjata ɗo. Et non, c'est quoi? Hein? Aje yani oto angal ma en ka golloyde toon. Jemma ɗo? Si moodi an fidano mi yaay kono mi fini. Il est fatigué. Parce que yan kadi ɓe conduit. Accen ɗon han 5 heures chéri mi jeejima. Eyi, ɗo ko 7 kilos. Ɗo e ɗo. Ko ɗum mi falano kono retard. Mamadou. 10 heures, faamu moodi an ɗaanike. L'heure on woni 23 heures. Ko mi ɗo ko. 0 heure yoni. Joyti ɗum ɗo, ko l'heure on 0 heure 2 minutes. Mamadou e. Ɗo woɗɗa. Salam, ou bien tu pars avec eux? La nuit là. O suusu tar ko kanko kuna mutu. Arte ta non tun de. Ya no jindira ɗo wa ɗum. Eh? En dawi ɗo 5 heures yewtere law si Allah jaɓi. Waɗane la sulfu jooni, ko woni waɗande sulfu. À moins que si c'est de passer la nuit là-bas. Atiɓe mi yewtode amin mi mongude yangude lan. Banne ga mi yewto. Iɓe ajjaɓe ɓe yangilan hande moƴƴano. Mi yama ɗo hande tiwara moƴƴa. Nami yangu ma ko fiyen o korɓe yadi an kadi Mamadou. Sikku jooni ha jooni mi ɗaanaki ka. Min mbuɗanɗo mi Hamidou no waali ko bobo fiɗoya ɗo. Acce jooni may ka suudu waale toon na. May. Chéri yani ko ittuɗo alan ka ittata ko ittuɗo alan noon ka. Naɓɓanan ɓe surcharge araname mene. Salam pa. Goɗɗo yo ar ɗo men. Ƴeew ɗo no surcharge. Habbo ɗo lan ka ley étage ɗo may. Chéri. On naɓayno commando ji ɗin ha heddo commando woto. Ɗiɗi, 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 nan. Ɗo commando ɗo duwaka yaade. An a yahay? Min mi yahata de. Eh, kono ñaamirta. Ɗiɗo commando duwaka yaade. Mamadou we, accu nana ko min ɗuma kon. Jooni may sa ñaami après a aray. Ferme bafa ngal fus watta an kadi. Min ɗuma fus watta ɗo. On va les confier. Yeeyi de ala e sécurité o. Han? Ndaaru moto on, hombo woni ɗo? Coucou mes amours, comment allez-vous? Ok, nabi mo kene. Awa yaw yiide makko, on va gagner un temps. Attends, la moto vient te chercher, hein. Mamadou e sukku ɗo oto on may. 5 heures, ne t'en fais pas, 5 heures, ɗum hara muɗum a fini, s'il te plaît. Waɗen ɗum jooni. So ɓe so ngarano 5 heures, on tawi men hewtoyi ley ga. Hayso ko ɗo, hayso ko a farana ara yon taw. Ɗum na ella non. A waawi ara yawgol men tawoyten ala. Eh, c'est pas là-bas, c'est Tolliri. Nous partons à Tolliri. Small. Un peu. Hein? Non, c'est peut-être 3 kilos, peut-être. Oh, c'est pas 3 kilos de. Combien de kilos? Ko 15 kilos, kono timmata, disons 13, quelque chose comme ça. Ah, et si? Eɗen anndi ni courant ji ɗin ɗo. Han? Mamadou, yewtuno lanɗo, yewtuno lanɗo. Awa fewtini ɗum caméra e ma. Fewtini e ma. Ok. Wo. Wo so ngayni asande ɓee ɗo forage on, wo ko ŋasanooɓe kamɓe kay, ko ɗum ɓe windiri. Salam, he, jippo ka moto, on va gagner en tantine. Non. Wowliiɗo ko iwri ɓe ɗo wani ɓe. Iwra ɓe. Hein? Iwrata ko. On va parler anglais un peu. Ah. Ah, donne-moi, je vais prendre. Je vais prendre. D'accord? Ko no woni nder ga? Buuɗi. Buuɗi? Eh. Y a l'argent? Y a pas l'argent. D'accord. Salam, naɓi ɓe ka suudu. Ouais, monte. Tiens. Ɓe abbolan kay, non. Ɓe njaw kelen ka, ɓe awi, ɗin ɗo saabi ama. Sottu ɗon ɓe ƴawa kelen. Saabi on non. Yo, ya aranan taxi jon. O naɓana lan ɓe ɗo après o arana lan. Haa mi arana mi. A anndi ko ma ɓe abbo en no fii mi jaw. Bon, ok. Waddude saabi on mi majji. Ɗo wo, ko ɗum ɗo waala ɗo, ko ɗo ɗum. O jelu. Mais dis donc, mais ko haala yewde e makko, yo annda ko jelu. Wonaa kanko anndi. Ko mo anndi. Ah, il faut monter ici. Pardon, on va partir. Grand. Grand, eh. Ça va? Ko a yeddete fii ɗum ɗo? Ko ɓay on, aw, ko jelu non ɗum ɗo fiyon ɗo waal ɗo. Awa, si a ɓangu, wo sawo degi, wo ko men. Problème alaa, mi yoɓay. Jooni min accu an bimbi si ɓe ɗe garande. Aw. Ko min e maɓɓe yi. Si mi ara kadi ardo maɓɓe jonte buɗɗi yi. Aw. Na. On ɗon arte. Aw. Mon frère, Mamadou, ani ɗo kadi may. May seppenke ni han ɗa moodi. Ani Mamadou, min ni accu an kadi mi yaa mi waalo tun non may fi Allah. No yaa waalo, men mi wonay ga. Mi wi'i en may taw ñaamen après non san loɗɗo non ar. O lottaako. Ii, ɓe lottaako. Ɓe ɗo fof lottataako. Ah. Menen ɗo men lottaako. Ɓe watta ka daaki. Ah, menen minen ka nder ɗo jega. Grand naɓu ɓe ɓe ngarana. Hoorelɓe ɓe wo ɓe lottotaako. Ɓe comportaaki. Wo ɓe lottotaako. Ɓe lottaako, ɓe comportaaki. Tawa no lolla o, ɗo branche lolla ɗo. Téléphone on. No bay téléphone ma, ngande ɗo sa. Eh, accu branche amo ga chéri. Ɗum ala, chargeur. Téléphone to so kon. Est-ce que no mi ɗo ba chargeur ɗum ɗo? Amaro chargeur ni ba chargeur. Ah, c'est des, mais là, chargeur, c'est pas mal. Autre chargeur, oui. Chargeur ma, min ko V10 mi jogii. Igo chargeur makko no nder. E ferme woto on ka. Ah, mi ferme. Ani na ampoule ji ɗin dow ton. Ɓe acca ɓe falnoɓe men, men yaaɗo jemma, men ari ya mamu, ko ɗo ɓe men wallini. Eh, min kadi na mi faamu. Kumba ko Kumba laami commande ma, ko honno laamirte ko ɓaari. Ɓe mon ko mi faala taw ko yiide taw. Hiɓe ɓe ɗo, hiɓe ɓe ɗo. Wole innde maɓɓe. Ko Mamadou oɗo yiide tawi mo mi yaalta. Wonɓe commentude ɓe. Yimɓe ɓe ɗo ɗuuɗi ɗo. Ah. Oui, forage, hein. Ça, c'est pour Tolliri, mes amours. Prenez bien soin de vous. Je suis le cœur à nos millions d'abonnés, nos millions d'auditeurs. Qu'Allah nous protège tous. Yo Allah yoɓu en fof meɗen no moƴƴiri. Surtout, je fais coucou. Prenez bien soin de vous. May kay seppe ngana taxi yo yo tola, pardon. May, may. Ani ni ampoule ji ɗin ɗo ɗo. A naɓira ɗi ɗo fof. Ok. Ɗo ni vitre on côté est ɗon. Mekkal ton ton. Amadou, min mi yeena. Awa, awa je. May ndo tolla ngal. May, ka no ñaamata. He, Salam kadi gila yehi haa jooni o ronku arde. Non. Je vais vous laisser, hein. Merci.